Tanguato, Michoacán. Calles cubiertas de polvo, horneadas bajo un sol implacable. Las sombras se aferraban a las paredes de adobe como secretos. El aire se sentía pesado, denso por historias no contadas. La vida en Tanguato transcurría lentamente, gobernada por los ritmos de la tierra. Los habitantes del pueblo cargaban con un aire de cansina resignación. La noche proporcionaba poco respiro a la atmósfera opresiva. A medida que el sol se ocultaba en el horizonte, una tensión palpable se cernía sobre Tanguato. Porque en Tanguato, algunas leyendas eran más que simples historias, eran advertencias. Julio García, un hombre curtido por el tiempo y las dificultades, conocía bien las historias. Había escuchado los cuentos de sus ancestros, relatos de tiempos difíciles y de espíritus que vagaban por la tierra. Había vivido en Tanguato toda su vida. Su existencia era tan parte del tejido del pueblo como las desmoronadas paredes de adobe. Cada rincón del pueblo guardaba un recuerdo, cada callejón un susurro del pasado. La pérdida de su esposa, María, todavía le dolía profundamente, una herida que se negaba a sanar. Sus recuerdos con ella eran su refugio, pero también su tormento, una mezcla de amor y dolor que lo acompañaba cada día. Encontró consuelo en su trabajo. Los movimientos repetitivos de la agricultura le ofrecían una distracción del dolor en su corazón. Cada surco que labraba en la tierra era un intento de enterrar su tristeza, de encontrar paz en la rutina. A pesar de su exterior brusco, Julio poseía una fuerza serena, una resistencia forjada en el crisol de la pérdida. Su determinación era inquebrantable, una llama que ardía con intensidad en su interior. Pero incluso Julio, endurecido como estaba, no podía quitarse de encima la sensación de inquietud que se había apoderado de él en los últimos días. Una sombra parecía seguirlo, un presentimiento oscuro que no podía ignorar. Los susurros de la Llorona parecían más cercanos, sus lamentos resonaban en sus sueños. Cada noche, los gemidos espectrales se volvían más intensos, perturbando su descanso y llenándolo de temor. En el fondo, un miedo primario corroía su determinación. Era un miedo ancestral, uno que había escuchado en las historias de su niñez, pero que ahora sentía en carne propia, una lucha interna que no podía ignorar. La leyenda de la Llorona era tan antigua como el propio Tanguato, transmitida de generación en generación. Hablaba de una mujer, enloquecida por el dolor, que había ahogado a sus propios hijos en el río. Sus gritos de angustia aún podían oírse resonando en la noche. Vaga por las orillas del río, buscando sin cesar a sus hijos perdidos. Algunos lo descartaban como simple folclore, pero otros susurraban sobre encuentros con la mujer que lloraba. Julio siempre los había descartado como supersticiones, las divagaciones de viejas y borrachos. Pero últimamente, la leyenda de la Llorona parecía estar acercándose. La primera señal llegó en una noche como cualquier otra. Un perro solitario aullaba a la luna. Su triste aullido resonaba por las calles desiertas. Julio estaba sentado en el porche de su pequeña casa de adobe, bebiendo un vaso de tequila. Empezó como un murmullo bajo, llevado por la brisa. Un débil y triste lamento que parecía emanar del propio aire. A medida que el sonido se hacía más fuerte, un escalofrío le recorrió la espalda. El lamento volvió a oírse, esta vez más cerca, un lamento desgarrador. Era el lamento de la Llorona, y venía de la dirección del río. Un nudo de terror se apoderó del estómago de Julio. Sabía que debía quedarse dentro, cerrar las puertas y ventanas, y fingir que no había oído nada. Pero algo le obligó a moverse. Se levantó de su silla y caminó hacia el sonido. Cada paso que daba hacia el río era más pesado que el anterior. A medida que se acercaba a la orilla del río, los lamentos se hacían más fuertes, desgarrando los bordes de su cordura. Entonces la vio. De pie en la orilla del río, de espaldas a él, estaba la inconfundible figura de una mujer. La noche era oscura, y la luna llena iluminaba la escena con una luz pálida y fantasmal. Su larga cabellera negra caía en cascada por su espalda como una cascada, moviéndose suavemente con la brisa nocturna. Cada hebra de su cabello parecía absorber la luz de la luna, creando un contraste inquietante con la oscuridad que la rodeaba. Iba vestida con un vaporoso vestido blanco que parecía brillar a la luz de la luna.
El vestido se movía con ella, como si tuviera vida propia, añadiendo un aire etéreo a su presencia. La mujer se balanceaba ligeramente, con el cuerpo sacudido por los sollozos. Sus hombros temblaban con cada llanto, y su dolor era palpable, llenando el aire con una tristeza profunda. Sus lamentos, llenos de una angustia insoportable, resonaban en el agua. El sonido de su llanto se mezclaba con el murmullo del río, creando una sinfonía de desesperación que parecía no tener fin. Mientras la observaba, la mujer se giró lentamente, revelando su rostro a la luz de la luna. Cada movimiento era deliberado, como si estuviera atrapada en un trance. Era un rostro congelado en una eterna máscara de dolor. Sus ojos eran cuencas vacías. La expresión de su cara era una mezcla de tristeza y desesperación, como si su alma estuviera atrapada en un tormento sin fin. El terror recorrió las venas de Julio. Su corazón latía con fuerza y un escalofrío recorrió su espalda. Nunca había visto algo tan aterrador, y la imagen de la mujer quedó grabada en su mente para siempre. ¿Has visto a mis hijos? La Llorona, con sus lamentos momentáneamente silenciados, dirigió su mirada vacía a Julio. Sintió un frío terror recorrerle. ¿Has visto a mis hijos? Las palabras flotaron en el aire entre ellos. Julio, paralizado por el miedo, solo pudo negar con la cabeza en silencio. Me los arrebataron. El río se los llevó igual que a los tuyos. Julio retrocedió a trompicones, buscando a tientas un punto de apoyo en la tierra suelta. El contacto, cuando llegó, fue como una descarga de agua helada inyectada directamente en sus venas. Julio jadeó. Un grito ahogado escapó de sus labios mientras retrocedía de la mano espectral. Conocerás mi dolor, sentirás el peso de mi pena. Buscarás sin cesar, pero nunca encontrarás la paz. Y entonces, tan rápido como había aparecido, la Llorona se desvaneció. El aire, denso por su presencia momentos antes, quedó repentinamente quieto y silencioso. Julio yacía en el suelo, con el cuerpo temblando incontrolablemente. Los días siguientes pasaron como una bruma para Julio. Cada amanecer traía consigo una sensación de irrealidad, como si estuviera atrapado en un sueño del que no podía despertar. Se movía por la vida como un fantasma, atormentado por el recuerdo de su encuentro con la Llorona. Sus pasos eran pesados, y su mirada, perdida en el vacío, reflejaba el tormento interno que lo consumía. Las calles de Tanguato, antes familiares, ahora le parecían amenazadoras. Cada esquina, cada sombra, parecía esconder un eco del lamento de la Llorona, resonando en su mente sin cesar. El sueño no le ofrecía escapatoria. Las noches eran interminables, llenas de insomnio y desasosiego, con el recuerdo de la Llorona persiguiéndolo incluso en la oscuridad. Las pesadillas le atormentaban, reproduciendo su encuentro con la Llorona. Cada vez que cerraba los ojos, revivía el terror de aquella noche, sintiendo su presencia como si estuviera a su lado. La gente del pueblo, percibiendo un cambio en él, le daba un amplio rodeo. Sus miradas, llenas de miedo y desconfianza, lo hacían sentir aún más aislado. Susurraban sobre su encuentro con la Llorona, con voces apagadas y temerosas. Los rumores se extendían como el fuego, y cada historia parecía más aterradora que la anterior. Julio, antes un pilar de fuerza, era ahora objeto de lástima y miedo. Su presencia, que antes inspiraba respeto, ahora solo evocaba compasión y temor. El pueblo de Tanguato, marcado para siempre por la tragedia de la Llorona, continuó adelante, con sus habitantes siempre conscientes de la oscuridad que acechaba en los límites de su existencia. La sombra de la Llorona se cernía sobre ellos, recordándoles que el miedo y la tragedia nunca estaban demasiado lejos.